Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 5 leh 6 hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ 5 leh 6, liꞈ mehˆ hpfuhˇ 266 hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ-aw laˇ? Maˇ yeˬ chehˇ laˇ? A shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ nyi lawˇ nyi sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ? Yaꞈ hk'aˇ, lawˇ nyi ve htaꞈ hk'anˬ maˇ g'a ve chaw, hk'anˬ maˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve k'o, Hkriꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Lawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ hk'anˬ g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ hui shiˍ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a, nawˬ hui shiˍ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, 5 te leh 6 hk'a gaˬ awˬ lawn te leh, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ maˇ luˬ k'ai k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ maˇ luˬ k'ai k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, luˬ ve sheˆ ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui nyiˇ law cawˬ law. Awˬ lawn peuˇ teˇ ceuˬ chi a ma leh k'o, chaw yaˇ pa taw luˬ ve sheˆ ve luˬ k'ai ve naˉ. Chaw yaˇ pa taw leh daꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ, luˬ ve sheˆ ve mehˍ ve naˉ, sho-e ve. Nyiˇ law teˇ law k'o, G'uiˬsha a caˉ daꞈ leh te luˬ te sheˆ ve luˬ-e ve naˉ. Chi nyiˇ ceuˬ cawˬ law. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ laꞈ tcuh laꞈ haˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ g'a hpuˇ ve chi luˬ ve sheˆ ve chaw g'aˇ-oˬ ve a shu a pa taw le, chaw yaˇ a pa taw ceh tiˉ luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ law. Le luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi-aˬ, maˇ mvuhˇmiˬ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi, aˬ htuˇ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ kaꞈ, lehˬ nyiˉ tiˍ baˆ tiˍ taˍ ve fawˉ ve mehˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ kaꞈ maˇ luˬ k'ai k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ te leh, yaꞈ nyi Kaˇlaˇ hpu Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi te chehˇ-aw law. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ yaw gaˇ ve awˬ lawn peuˇ teˇ maˬ a ma pa taw leh G'uiˬsha meh chi hk'e le hpehꞈ tcuh laˇ ve le. Ha te leh G'uiˬsha chi hk'e hpuˇ tcuh laˇ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha chi chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e a loˍ cawˬ le k'oˆ ve chi, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ daꞈ la g'a naˉ, k'awꞈ cawˬ tu tuˬ ve awˬ g'aˇ peuˬ k'ai chehˇ ve, Covid naˬ ve pa taw leh coˇ caˇ leh awˬ g'aˇ shaˉ gaˆ yuˬ chehˇ ve hk'e k'ai chehˇ-oˬ law. Le luˬ k'ai chehˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi 2020 te leh awˬ hk'e teˇ hk'awꞈ uˉ ma chaw hk'e aˬ htoꞈ ma tiˉ nyiˉ tiˍ taˍ laˇ le. Le, Covid 19 naˬ beuˬ nyiˉ tiˍ a laˇ ve. 2020 te leh yaꞈ nyi 2021 chaw paˉ hpawˇ lo k'awꞈ gaˬ la ve, yaꞈ nyi ha pa k'awˇ maˬ teˇ maˬ ve 19 nyi shehˆ shehˆ teˇ shehˆ k'awꞈ gaˬ. Aˬ htoꞈ ma tiˉ k'awꞈ nyiˉ tiˍ a laˇ leh k'oˆ k'o, naˬ beuˬ geh teˇ geh mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shoꞈ shaꞈ ve teˇ g'uiˬ k'awꞈ nyiˉ tiˍ a laˇ ve law. A laˬ tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ peuˬ, luˬ k'ai jaˇ-oˬ. Oˇ hk'e ve le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ na nyi chehˇ ve, G'uiˬsha meh a ma te leh chi hk'e le ca hpuˇ tcuh laˇ ve le. K'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, raˍzaˍvaˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e le hpuˇ ve hpehꞈ ve k'oˆ ve luˬ k'ai sheˆ k'ai k'oˆ yaꞈ nyi ca heˆ law vaˬ. A sho-eˬ htaˇ, Liꞈ hpu co-e htaˇ kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e ve tcuh yaˇ uiˍ teˇ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve 12 ngaˇ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ tehꞈ, liꞈ shaˍ teˍ hpaˍ hui hk'e ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e kaꞈ, tuꞈ ve hkanˍ ve nyiˉ tiˍ ve fawˉ ve mehˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a hpuˇ a taˍ ve law. Chaw Liꞈ hpu co-e, yawˇ hui awˬ co-e peuˬ leh teˇ pawˆ ceˇ caˬ raˍzaˍvaˍ, Hkriꞈ yaˇ raˍzaˍvaˍ, Hkriꞈ yaˇ shaˍ shaˍ naꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, coˇ caˇ leh kanˉ te taˍ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ, maˍ tuˉ raˆ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ nyi kaꞈ, aˬ htoꞈ ma tiˉ g'a hpuˇ le k'oˆ k'o, nyiˉ tiˍ piˇ ve, fawˉ mehˍ piˇ ve, tuꞈ hkanˍ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ tiˉ g'a hpuˇ law. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi le, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve pa taw leh, maˍ tuˉ raˆ teˇ hpaˍ tiˇ pehˍ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ te leh k'o, aˬ miˍ teˇ tuˉ baˬ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ te luˬ te sheˆ piˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ bon yaˇ hk'a meh ve teˇ g'aˇ le le aˬ miˍ tuˉ chiˆ piˇ ve, heh nuˇ teˇ hpaˍ guˆ pehˍ tcuh ve, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ cheꞈ caˇ tcuh ve, yaꞈ ma la oˉ k'oˍ kuiˬ sheh awˬ na cawˬ leh oˉ k'oˍ awˬ hawˉ peu a leh awˬ hk'e a ma teˇ k'o aˬ miˍ tuˉ taˆ piˇ ve, oˉ k'oˍ awˬ na te leh kuiˬ sheh awˬ hawˉ piˇ te leh hpaˇ k'aꞈ hk'aw te leh a ma te leh k'oˆ k'o, aˉ taˍ duˬ juˆ kuiˬ piˇ ve, peu a la teˇ yanˇ htaˇ aˬ miˍ tuˉ chiˆ piˇ ve, chi teˇ g'uiˬ chi a shu e ngaˬ hui ve ceˇ caoˬ Hkriꞈ yaˇ raˍzaˍvaˍ shaˍshaˍnaˍ kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ taˍ ve pa taw, awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ chi hk'e le ve g'a hpuˇ a taˇ awˬ lawn le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ tcuhˇ tcuhˇ awˬ guiˬ k'oˆ hk'ehꞈ piˇ ve, awˬ tcuhˇ tcuhˇ awˬ guiˬ k'oˆ hk'ehꞈ piˇ peuˬ laˇ k'o, fawˉ ve mehˍ ve awˬ yanˇ maw chehˇ te piˇ leh awˬ hk'e, yawˇ hui teˇ hpaˍ le fawˉ mehˍ ve pa taw awˬ leh meuˇ g'a suh taˍ ve k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ le Kaˍnaˍuˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo raˍzaˍvaˍ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ le nyiˉ tiˍ piˇ ve, fawˉ mehˍ piˇ ve, te luˬ te sheˆ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi g'a hpuˇ taˇ lawˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve. A sho-eˬ htaˇ ve awˬ co-e ceh tiˉ la k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e hk'a gaˬ chi chi ve chi hpehꞈ laˬ chehˇ awˬ lawn. Hpehꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ yeˬ kuiˬ teˇ maˬ chi k'ai a ma le k'oˆ k'o, a sho-eˬ htaˇ teˇ paˉ yawˇ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ tanˇ taˍ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ mehˆ g'uiˬ yaꞈ taˍ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ jaˆ taˍ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ chiˇ aꞈ taˍ ve pa taw leh, luˬ k'ai sheˆ k'ai taˍ ve chaw awˬ to ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui ve co ha teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui co-e hk'a gaˬ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ awˬ lawn k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, awˬ to aꞈ tiˇ pehˍ g'a kaꞈ, co ha aꞈ maˇ tiˇ pehˍ g'a ve hk'e le, co ha caˉ daꞈ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ, co ha caˉ daꞈ ve g'uiˬ law sha law teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui co-e hk'a gaˬ maˇ luˬ k'ai law vaˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpu chehˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo g'a hkanˍ chehˇ ve chi awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, nyiˉ tiˍ baˆ tiˍ laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve chi awˬ pon k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha shiˍ ve law vaˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ awˬ lawn vaˬ, ponˬ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ law. Awˬ lawn k'o, hpehꞈ puiˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ga laˇ g'a le. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha oˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ponˬ ve yaꞈ k'aw gu laˇ g'a ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha yawˇ kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve chehˇ ve leh, hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ yanˇ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e htaˇ htawnˍ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le yuˬ tiˍ maˇ g'a-o ve, a ngeu kuiˬ k'ai ve hk'e le te leh kuiˬ k'ai chehˇ-oˬ ve, le leuˆ yuˬ maˇ g'a-o ve, hpehꞈ maˇ g'a-o ve, luˬ k'ai chehˇ-oˬ ve paˇ awˬ hpawˇ chehˇ ve pa taw leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ chaw yaˇ pa taw leh luˬ k'ai sheˆ k'ai k'oˆ shiˉ htawˇ, G'uiˬsha caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ yuˬ cawˬ g'a le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, ponˬ ve yaꞈ k'aw naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Bon lawˬ ve, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn, hpehꞈ la chehˇ ve, hpehꞈ k'ai tuˬ sheˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, mvuhˇ law miˬ law aꞈ caˉ daꞈ leh, chaw law vaˇ law aꞈ caˉ daꞈ leh, paw sha hk'aˇ aꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ aꞈ caˉ daꞈ leh, chehˇ ve cawˬ ve caˇ ve dawˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, bon maˇ lawˬ jaw ve teˇ g'aˇ aˉ cawˬ taˍ. Teˇ bon lawˬ ve, hk'e k'o, ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ gu laˇ g'a ve G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le k'o, ha maˍ laˇ le. Le bon lawˬ tuˬ ve, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, haiˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a tuˬ ve, maˇ dawˇ nyi gaˬ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ htawnˍ ma maˍ laˇ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ le, Moˉseˍ awˬ hoˉ te leh shiˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, g'a tawˍ daꞈ ve, g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ hui awˬ pon ha kuiˬ hpehꞈ ve k'ai maˇ gaˬ. Le hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo nyi a nyi k'o hk'e, Hpaˍrawˇ maꞈ moˍ maꞈ co lonˉ g'aꞈ yuˬ la chehˇ ve laˇ. G'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'awꞈ nyi a nyi k'o hk'e, laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ lonˉ ca nga maˇ heˆ. Oˇ ve awˬ kaˬ lo yawˇ hui teˇ hpaˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te chehˇ tuˬ e le. G'uiˬsha maˇ dawˇ peu a nyi k'o, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ k'o, G'uiˬsha maˇ dawˇ law k'o, G'uiˬsha maˇ chiˇ aꞈ k'o, ponˬ k'ai g'a ve yaꞈ k'aw chi gu laˇ tuˬ e laˇ. Le, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ k'o, le, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve yaꞈ k'aw le, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi chi ve nyi chaw paˉ awˬ paˇ g'oꞈ pa hk'e te leh, pehˬ baˬ laˇ leh awˬ hk'e a ma te leh k'o, go leh ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai tcuh ve ponˬ ve yaꞈ k'aw chi gu teh piˇ ve k'o, e nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve kaꞈ nyiˉ tiˍ laˇ ve, lehˬ htawnˍ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ k'aꞈ jiˇ k'oꞈ e maˇ g'a, htuꞈ k'oꞈ e maˇ g'a, g'uˇ suhˍ kaꞈ k'awꞈ jiˇ g'uiˬ e maˇ g'a. Chi teˇ hkui cawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ceh tiˉ a shu yawˇ ve kuiˬ shehˍ hk'oˆ cehˬ ve le ve le te leh hpehꞈ la maˇ g'a ve luˬ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw lehˬ G'uiˬsha gu laˇ chehˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ chaw yaˇ maˇ dawˇ tawˆ ve ponˬ ve yaꞈ k'aw, gu lehꞈ ve gu piˇ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha laꞈ sha hk'aw chiˇ aꞈ piˇ a. A sheh htaˇ bon lawˬ ve hk'e yoˬ le. G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ ve pa taw leh naˬ beuˬ gaˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw leh, G'uiˬsha a loˍ maˇ ca ve pa taw leh, G'uiˬsha shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ pa taw leh, naˬ beuˬ lonˉ chi teˇ g'uiˬ miˬguiˬ ma chi ve awˬ hk'oˆ lo pehˉ tcuh laˇ ve le naˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o, naˬ beuˬ awˬ hpfuhˇ ma hk'aˬ taw naˇ naˇ chaw naˬ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh kanˉ te kaꞈ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo loꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'aˬ lo la le. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ ve, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. A to leh haˍ jaˇ ve, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ yaꞈ nyi, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh teˇ nyi le. Uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo ceh, uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ uˉ tcuh chehˇ ve, uˉ peunˍ ve awˬ hk'aˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve, uˉ peunˍ te maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ a hawˉ lo g'a chehˇ ve. Uˉ peunˍ hk'aˇ nehˬ ngaˬ yaˇ caˉ daꞈ leh teˇ oˇ hk'aˇ yoˬ ceh kaꞈ maˇ te le. Liꞈ zuhˇ leh maˇ cawˬ g'a ve, g'uˇ suhˍ g'a k'ai maˇ gaˬ hk'awꞈ nawˉ htoꞈ hk'awꞈ maˇ g'a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ geh teˇ geh htaꞈ te chehˇ leh k'o k'o, luˬ k'ai chehˇ ve le. Mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve hpawˇ lo luˬ k'ai chehˇ ve hk'e le yaꞈ nyi, hpu shi ca ve hk'aˇ, စီးပွားရေးလမ်းကြောင်း teˇ hpaˍ maˇ te leh k'o k'o, yehˬ miˉ k'oˆ te hk'e tsuhˇ daꞈ ve. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shaˍ tiꞈ shaˍ maˇ te leh k'o k'o, oˉ k'oˍ mehˍ hpehꞈ peuˬ. Liꞈ shu ve hpu နိုင်ငံခြား dollar teˇ hpaˍ, ထိုင်းဘတ် teˇ hpaˍ maˇ te leh k'o, hehˆ paˍ yaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ mvuh taˇ la hk'e le, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ miˉ hoˆ tiꞈ ve mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ taˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ tuˬ e leh chi teˇ yanˇ le, bon lawˬ paˍ k'awꞈ lawˬ leh g'aˇ hteꞈ deˇ paˍ k'o g'aˇ hteꞈ deˇ chehˇ law. Oˇ ve hk'a shuˍ, oˇ hawˉ lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ k'o, hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te oˉ k'oˍ pui chehˇ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ, yawˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, yawˇ htaꞈ g'aˇ va tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ kaꞈ maˇ daꞈ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ kaˇ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ la ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, a ciˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve, tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ chehˇ ve luˬ k'ai chehˇ ve hpehꞈ htawˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve ponˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ cuˇ leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ co ha caˇ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve g'a haꞈ yuˬ chehˇ. Liꞈ hpaˍ shaˍ caˉ daꞈ peuˬ a laˇ k'o hk'e cuˇ yiˍ maˇ yiˍ teˇ hpaˍ, a shaꞈ k'o nyiˇ hk'awꞈ uiˍ la-oˬ, cuˇ yiˍ k'o hk'awꞈ nawˉ nyiˇ hk'awꞈ leh k'ai-oˬ. A laˬ, k'awꞈ dawˇ peu nyi teˇ yanˇ htaˇ luˬ k'ai chehˇ-oˬ law. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ pawˆ lo, naˬ k'oˍ viˇ a pa taw leh chaw awˬ ha g'aˇ awˬ ha g'aˇ suh hpawˇ a ve, suh hpawˇ a ve a naˆ tsuhˇ maˇ gu laˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ te k'o mvuhˇmiˬ chi teˇ ceuˬ le le chi le, htoꞈ ma dawˇ nyi a nyi k'o kaꞈ chaw g'uˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpuˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, yawˇ yehˬ k'o ngaˬ k'ai maˇ gaˬ, ngaˬ ve yehˬ k'o yawˇ laˬ maˇ gaˬ. A laˬ, venˇ k'aw ji lo ca mawˬ daꞈ puiˉ lo g'a naꞈ uˉ te daꞈ k'o kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yuˬ daꞈ maˇ g'a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ te k'o chaw liˇ chaw hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ leh dawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ leh bawˆ pehˍ daꞈ leh tiˇ pehˍ daꞈ leh awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hpaˍ k'ai g'a tuˬ le G'uiˬsha-oˬ. Le, laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ lonˉ, suhˍ ve laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ lonˉ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu teh laˇ ve, cawˬ tcuh laˇ ve chi ve htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te g'a ve ceh teˇ ceuˬ leh, le, bon lawˬ ve ceh tiˉ yoˬ. Le bon lawˬ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 7, haiˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ g'a te tuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ, shu buiˇ shaˆ aˉ naˆ chaw hk'e le, haiˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te tawˆ la tuˬ, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a htaˇ a htoꞈ ma te cawˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui a maˍ laˇ ve lehˬ, awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ le, daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ nyi ma dawˇ haˍ jaˇ kaꞈ, shoꞈ shaꞈ jaˇ kaꞈ, hpehꞈ bawˬ jaˇ kaꞈ, nyiˉ tiꞈ taˍ laˇ kaꞈ le, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve hk'e le, haiˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha geh g'aˇ hteꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo teh taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ tuˬ le, ponˬ ve yaꞈ k'aw piˇ laˇ. Yaꞈ k'aw oˇ ve cuˇ ve chi awˬ hk'e a shu teˇ g'aˇ cuˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ g'a cuˇ ve. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te yuˬ ponˬ maˇ g'a ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ponˬ k'ai taˉ awˬ lawn. A shu a pa taw le, G'uiˬsha a pa taw. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ 19 nyi ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ la chehˇ ve, ha lehˬ chehˇ-aw vaˬ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve pa taw yoˬ. Yaꞈ pa teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, hk'anˇ ve tiˉ te chehˇ k'o, nyi ma chi luˬ-e ve yoˬ. Hk'anˇ ve tiˉ hpehꞈ bawˬ ve tiˉ ngaˬ hui te chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui ve co ha chi g'aˇ nuˇ k'ai ve, co ha g'aˇ nuˇ a laˇ k'o, nyi ma kaꞈ g'aˇ nuˇ-e ve, nyi ma kaꞈ g'aˇ nuˇ a laˇ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ g'aˇ nuˇ-e ve, nuˇ-e ve teˇ hpawˇ lo a ma te k'o, teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'e cawˬ tuˬ maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai puiˉ ve pa taw, ngaˬ hui ve ha lehˬ kuiˬ ponˬ kuiˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh cawˬ ve pa taw, ha k'aˉ laˇ-oˆ lehˬ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ co-e htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ law chehˇ ve hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ hpaˍ, daꞈ ve awˬ ceuˬ a ciˉ te laˇ-oˆ, ha k'aˉ laˇ-oˆ, gu na-e laˇ-oˆ k'oˆ ve, 12 hk'awꞈ keh awˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yonˍ ve yoˬ. Gu na-e laˇ tuˬ ve, mehˆ tuˬ ve lawˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve a ma te le, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, yawˇ ve co ha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve, ponˬ k'ai g'a ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu laˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui bon g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ cawˇ ve. Bon lawˬ ve maˇ yaꞈ, awˬ hpfuhˇ piˇ tuˬ maˇ loˍ, awˬ yanˇ g'a piˇ ve lehˬ, bon g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ ve pa taw leh, teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui awˬ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ vuiˬ chi hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ leuˉ leh leuˉ leh bon lawˬ ve pa taw ngaˬ hui shiˍ maˇ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, nyiˉ tiꞈ taˍ laˇ ve haˍ kuiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a veuˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai g'a tuˬ le. Nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ, nyi ma yeˬ ve. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ le k'o k'o, yaꞈ nyi hpehꞈ la chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve lehˬ, beˬ ve lawˇ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw hk'e, yaꞈ nyi awˬ pon ceh teˇ maˇ heˆ. Ponˬ laˬ ve awˬ co-e hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Liꞈ hpu raˍ zaˍ maˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ leh laˇ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 83 te leh 8 awˬ hk'aw lo, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 21, ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ-oˬ ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha chi hpeuꞈ maw a laˇ-oˬ law. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le, mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ maꞈ hpehꞈ tuˬ ve k'o, yaꞈ nyi aꞈ hpehꞈ chehˇ-oˬ law laˇ. Yaꞈ nyi teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ miˬ g'aˇ hteꞈ hiˆ tuˬ ve ceˇ. Teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ leh haˍ la tuˬ ve. Teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ naˬ beuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve. Chi hk'e le ve a pa taw le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo hpehꞈ tawˆ la ve kawˆ tuˬ ve uiˍ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ, chi hk'e maˇ hpehꞈ la heˆ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve hk'aw nawˬ hui htaꞈ fawˉ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, htawnˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ hui g'a hkanˍ tuˬ shaꞈ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ sheˍ ve ceˇ chi. Ngaˬ hui ve nyi ma g'aˇ yeˬ kuiˬ hk'aˬ k'ai ca tuˬ le le. Chaw chaw yaˇ hpawˇ lo dawˇ nyi ve luˬ ve sheˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, chi ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ sheˍ ceˇ, g'aˇ hteꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ sheˍ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ taˇ dawˇ yaꞈ le. Ngaˬ hui coˇ caˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ k'awˉ ji lo caˇ daꞈ k'aw daꞈ ve hk'aˇ htaˇ kaꞈ nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon le. A shu maˍ tuˉ raˆ teˇ hpaˍ, a shu htaˇ k'oˆ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ raˍ zaˍ vaˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ le, a shaꞈ tanˇ taˍ ve nyi k'o, yehˇ yehˇ sehˆ sehˆ le, ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Fawˉ ve mehˍ ve taˇ ceuˬ g'a hkanˍ taˍ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ taˍ taˇ k'ai tanˇ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi jaˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ nyi ma yeˬ taˍ leh k'o, haˉ pui shiˍ duˇ te ve hk'e le. Aˬ htoꞈ ma nyi ma yeˬ le k'o, ngaˬ hui geh lo awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ caˇ leh kanˉ te k'ai tuˬ cawˬ sheˍ k'oˆ ve ceˇ, maˍ tuˉ raˆ teˇ hpaˍ. Awˬ lawn k'o, kawˆ tuˬ uiˍ ve chi teˇ hpaˍ yawˇ hui teˇ hpaˍ g'a hpuˇ teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18 awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ yoˬ g'awˆ ciˇ leh a shaꞈ tanˇ taˍ ve k'o maˇ k'oˆ le. Awˬ to htaꞈ tiˇ pehˍ g'a ve htawˇ, co ha htaꞈ maˇ tiˇ pehˍ g'a ve pa taw, chaw htaꞈ taˇ kawˆ. Yaꞈ hk'aˇ, co ha leh awˬ to aꞈ kaꞈ moˍ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo te luˬ laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ kawˆ le. Awˬ to aꞈ tiˇ pehˍ g'a, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ to suhˉ taˇ awˬ shehˍ htaˇ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ve co ha, yawˇ hui ve chiˇ aꞈ taˍ ve, yawˇ hui jaˆ taˍ ve mehˆ g'uiˬ, yawˇ hui te taˍ ve taˇ heꞈ, yawˇ hui chiˇ aꞈ leh ce taˍ ve awˬ suhˍ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve law. Lehˬ nyi ma yeˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ. Hk'e k'o, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ htawˇ, maˇ g'aˇ yeˬ kuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve pa taw, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkui paˇ lo chiˇ tehˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi haˉ k'aˉ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ k'ai tcuh laˇ chehˇ sheˍ ceh ceh, G'uiˬsha maˇ yuˬ hk'awꞈ laˇ sheˍ ve ceh ceh, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui ve co ha teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ naˍ riˍ, daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi loˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon ngaˬ hui pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve, ngaˬ hui ga piˇ-a ve, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ-a ve, ngaˬ hui sheh k'ai piˇ-a ve, ngaˬ hui cawˬ to piˇ-a ve teˇ ceuˬ le le, shu kaꞈ nyi ma yeˬ ve hk'e le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ leuˉ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ leuˉ leh leuˉ leh yuˬ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ pa taw, le hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ leh ma le, yonˍ ve nyi ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve le, mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve pa taw leh yonˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ koˍ viˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve, le naˍ paw kaˇ ve kaꞈ yonˍ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve kaꞈ yonˍ ve, hpehꞈ ve mehˆ g'uˇ suhˍ ceh teh-a laˇ ve ceh kaꞈ le, ngaˬ hui g'a htawˇ heuˆ ve, ngaˬ hui g'a te piˇ-a ve, g'a jawˬ heuˆ ve, g'a hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ te k'o yonˍ ve awˬ hk'oˆ tiˉ laˬ ve, yonˍ ve nyi ma. Hk'e k'o, yaꞈ nyi koˍ viˆ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, le naˍ beuˬ heh jaˇ ve le. Venˇ yaꞈ g'uˬ awˬ hk'aw lo k'o, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ oˇ ma nyiˇ chi hk'awꞈ te leh chaw paˇ awˬ lo la chehˇ htaˇ, hk'aˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ 24 naˍ riˍ chi naˍ paw hk'aw lo, le chaw naˬ taˆ ve, chaw suh taˆ ve kanˉ tiˉ maˇ g'a zuhꞈ ceh. Le hpehꞈ poˬ taˍ-oˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi k'o awˬ hk'oˆ maˇ k'awꞈ kaˇ-oˬ ceˇ, yaꞈ g'uˬ lo le, Mandalay lo. Yaꞈ nyi hk'aˬ paˇ k'awꞈ laˬ le k'o, piˇ chaw miˬ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo taˇ chi le meuˇ ceˇ tuˬ hpawˇ lo k'awꞈ huiˍ la chehˇ-oˬ law. Le pehˇ ma teˇ hpaˍ awˬ hpoˆ awˬ hpoˆ te k'ai chaw paˇ hpawˇ lo k'awꞈ gaˬ la chehˇ-oˬ law. G'aˇ hteꞈ g'uiˇ chehˇ ve koˍ viˆ naˍ beuˬ. Koˍ viˆ a pa taw le, teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ. Aˉ hk'aw tiˉ chehˇ k'oˆ ve, chehˇ ve caˇ ve zuhꞈ ve, a laˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ a ciˉ daꞈ laˇ k'o hk'e laiˇ nyi ve, caˇ ve dawˬ ve zuhꞈ ve chi hk'e ceh te leh a ma te le k'oˆ k'o, taˍ ndeˬ a lehˬ chehˇ ve. Nyi mo la teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ k'aˇ la ve. Koˍ viˆ a pa taw le, nawˬ koˍ viˆ hpehꞈ ve, ngaˬ koˍ viˆ hpehꞈ ve, yawˇ koˍ viˆ hpehꞈ k'o, teˇ kaꞈ te piˇ ve, quarantine te piˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ caˇ tuˬ e le, ngaˬ hui oˇ kaˬ lo dawˇ nyi le, a htiˇ caˍ ve le. Ngaˬ hui chi hk'e le g'a hpuˇ pa taw, ngaˬ hui chi hk'e g'a hpehꞈ ve pa taw, shu geh lo k'o maˇ k'ai g'a, g'uˇ suhˍ hpawˇ g'a k'awꞈ k'ai k'o kaꞈ shu ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ la tuˬ e. Nyi ma hk'aw lo hkanˍ shaˉ chehˇ teˇ hpaˍ, nyi ma ce hpawˇ lo chehˇ puiˉ ve. Hk'e k'o, awˬ lawn chi hk'e teˇ hpaˍ ca k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, စီးပွားရေး kaꞈ, နိုင်ငံရေး kaꞈ, ဘာသာရေး kaꞈ maˇ le, လူမှုရေး, ပညာရေး a taˍ leh hk'e ကိုယ်ကျင့်တရားရေး hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ doˆ a yeˇ teˇ hpaˍ chi hk'e luˬ k'ai hpawˇ teˇ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yeˬ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo, cawˇ ve a kaꞈ maˇ cawˇ ve, daꞈ ve a kaꞈ maˇ daꞈ ve, heˆ ve a kaꞈ maˇ heˆ ve, suhˉ jehˬ chehˇ law. Suhˉ jehˬ suhˉ taˆ tiˉ te chehˇ ve. Chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ hk'a biˇ yuˬ cawˇ ve le. Koˍ viˆ hpehꞈ ve yoˬ. Koˍ viˆ hpehꞈ ve pa taw leh, tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ g'a juˇ ve. Naˆ tsuhˇ juˇ a k'o, yaꞈ hk'aˬ nawˉ hk'aˬ ma hk'aˬ ma nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ ma loꞈ la puiˉ law k'o kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve ceˇ. Koˍ viˆ chi ve htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ shiˍ teˇ g'uiˬ tawˆ la leh g'a dawˬ ve ceˇ. Heˆ naˍ maˇ heˆ naˍ, yonˍ g'a naˍ maˇ yonˍ g'a naˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, nawˬ hui ca chehˇ ve leh, အမှန်တရား, သမ္မာတရား, hteˇ ve cawˇ ve truth k'oˆ ve chi ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve chi maˇ mehˉ ceh, G'uiˬsha awˬ caˇ nyi a shaꞈ le. Koˍ viˆ naˆ tsuhˇ shiˍ dawˬ a nyi shaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ le maˇ sha. Nyi ma awˬ hk'aw lo htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha hk'a biˇ biˇ maˇ yonˍ g'a ve. A ciˉ ciˉ tuˬ a laˇ k'o, a ciˉ ciˉ haˍ laˇ k'o, a ciˉ ciˉ nyi ma g'a nyiˉ naˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ g'a peuˬ a laˇ k'o, G'uiˬsha htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te leh yonˍ yaꞈ puiˉ ve le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi hk'e maˇ heˆ le. Hk'aw lo taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve yonˍ a maˇ yonˍ a, hk'a biˇ biˇ yonˍ a, teˇ pawˆ a ciˉ kaꞈ maˇ yonˍ a te leh G'uiˬsha hpawˇ lo ngaˬ hui chi hk'e te chi k'o luˬ k'ai sheˆ k'ai ve ce. g'aˇ tuˬ ve hk'aw lo maˇ heˆ kaꞈ, a shu awˬ to yawˇ chaw yaˇ hk'a pa te luˬ puiˉ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve yonˍ ve nyi ma lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu teh laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ti lehˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ nyi g'euˆ mvuhˇ shawˉ naꞈ tawˆ la ve awˬ yanˇ te leh, teˇ nyi taˇ vaˇ ba lehꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ve hk'e, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yonˍ ve hk'a biˇ biˇ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yangon lo, Yangon iˉ seˍ leh hpaw ve Liꞈ hpu co e lo, maˇ miˬ kaꞈ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, uiˍ jaˇ ve, heuˆ jaˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve Liꞈ hpu co e lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu co e lonˉ chi ve htaꞈ yeˬ k'ai g'a tuˬ, Liꞈ hpu co e lonˉ chi ve uiˍ la mvuh la tuˬ, Liꞈ hpu co e lonˉ chi ve daꞈ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve a sho-eˬ chaw mawˇ teˇ co e paˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hkuiˉ peuˍ teh taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ taˍ ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu co e lonˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve g'uiˬ law sha law aꞈ caˉ daꞈ leh maˍ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ biˇ te g'a ve pa taw a ma te le. Yaꞈ nyi Covid ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ, Liꞈ hpu co e lonˉ lehˬ yeˬ k'ai chehˇ sheˍ lawˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, yaꞈ nyi Liꞈ hpu co e awˬ lawn te leh 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 8 te leh 9 awˬ hk'aw lo htaꞈ maˇ k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui lehˬ teˇ hpawˇ le le lo nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, hoˆ tiˍ taˍ laˇ ve maˇ heˆ. Dawˇ maˇ tawˆ ve htawˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Hpfuhˇ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Shu dawˆ baˬ laˇ ve htawˇ, luˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. A pa taw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ biˇ yonˍ leh te taˍ ve kanˉ hpehꞈ pa taw, luˬ k'ai tuˬ ve a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha hpawˇ lo dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ miˬ kaꞈ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hawˉ lo ve a hpawehˇ chaw 18 maˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nyi maˬ hk'aw lo ve Liꞈ hpu co e lonˉ teˇ hpaˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ Liꞈ hpu co e teˇ hpaˍ myoˇ nehˬ leh a hpawehˇ chaw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi Covid a pa taw le, teˇ chiˉ te k'ai muiˬ maˇ shiˍ-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn maˇ teh. G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ ve, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve hk'e awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ te puiˉ te g'a hk'e jiˆ k'ai chehˇ ve, Liꞈ hpu co e yaꞈ pawehˇ teˇ hpaˍ maˇ te g'a k'oˆ kaꞈ maˇ te k'o, maˍ kuiˬ maˍ cawˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ leh g'a maˍ laˬ chehˇ ve. Yaꞈ nyi maˇ maw maw awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 2021 December k'awꞈ leh la yuˬ law va. A ma pa taw le, htawnˍ maˇ teˇ ceuˬ kaꞈ luˬ k'ai kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve g'aˇ yeˬ kuiˬ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le htaꞈ gu teh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 10 20, daꞈ ve htaꞈ te ve pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ yeunˇ hkanˍ. Daꞈ ve htaꞈ te ve pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Tuꞈ la hkanˍ la nyiˉ tiˍ baˆ tiˍ laˇ ve fawˉ ve mehˍ ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpuˇ la, g'a hpuˇ la htaˇ, yeunˇ hkanˍ ce. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve seˍ hkawꞈ chehˇ teˇ maˬ cawˬ, ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ te leh, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, maˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ, htaiˇ mvuhˇmiˬ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, hk'a tiˇ chi tiˇ lo teˇ kaˬ le le chehˇ taˍ kaꞈ, teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui g'a yuˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawꞈ laˬ taˍ ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ taˍ ve, g'a hpehꞈ taˍ ve, g'a fawˉ mehˍ kaꞈ taˍ ve, yaꞈ nyi kaꞈ chi hk'e le ve g'a hpuˇ chehˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve leh naˍ, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ kaꞈ kaꞈ yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hpaw laˇ ve yehˬ miˉ teˇ hpeꞈ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve htawehˇ paˆ, daꞈ jaˇ ve ponˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, co ha ve g'aˇ yuˬ kuiˬ luˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Nyi ma ve awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ ca luˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh, hk'aˇ chehˇ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, taˇ ca dawˇ haˍ le, luˬ k'ai sheˆ k'ai kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kanˉ te leh, kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law chehˇ tuˬ yoˬ le. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh dawˇ law k'ai-a veuˬ. Nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ leuˆ leh leuˆ leh g'aˇ va ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ yuˬ k'ai-a veuˬ. Yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha awˬ ha hpu piˇ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ cawˬ ve hk'aw daꞈ ve kanˉ htaꞈ maˇ maˇ te k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ maˇ g'a suh sheˍ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a te tuˬ sheˍ k'oˆ ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ k'ai caˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ k'ai-a veuˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh htoꞈ le, a lanˬ le g'aˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve yoˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ chiˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve htoꞈ lonˉ chi htaꞈ ngaˬ hui yuˬ leh awˬ banˇ shiˍ g'a tuˬ awˬ pon le, awˬ leh meuˇ ve yaꞈ k'aw teˇ hpeꞈ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ huˉ yeˬ leh daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo vawˆ ciˇ k'ai-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ htawˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ luˬ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.